Michał, chcemy zapocząć. Ty mi poprawisz, nie? Moi lubi przyjaciele serbskiego mustwa, ja się jara weselu, że nek skończne započina. W pozadku Bernard Delenki, że zestawu mustwa przeczyta. Serbskie mustwo jest odere dojewo tu do severa, do Szczebernego Schleswiga. A my smo jara veseli, my první fenojo sú tiši tu. Na tym miejscu chcę ja pola všetkých, ktorí nas podpiraja, podziakować, to jo na prvním miejscu tí załožba za serbski lud, któryż to wielki dziel z tych udawków financji, któryż my jako mustwo mamy. Ja so veselu też, że mamy zasadženca jara młodego a dynamického reportera Fabiana Hidušku a z tym budete ho zaujšte všetky v příchodnom času doživiť. Ja přeju vám, ľubí přihladovario, je veľa vesela. Či, kot si nie sú mohli si tu dojeť, majú s tým livestreamom jednu jara dobrú možnosť to ščirovať. S tým boja prajú Serbia, olej. Zapřať bol Klemen Škoda za tute postrovenské slova a s tým netko tež ja vás celé útrobne povítam. Ľubovario, ľubovarky, kopaňci, ešte Klemen Sprajo, moje meno je Fabian Hiduška a ja vás zase tež na tutej Europiádže, na 5. Europiádže v Liče 2024 vjedu a s vami aj tutú čas tu předchajú a sa veselu. Mariane Koparské ry. Tu sú hižo zestawy rozkładu, a przedstawia potom słyszymy minutą też hymny od serbskiego mustwa a od naszego przeciwnika, który się dżęca tak rec mustwo z rumunskie, są to Romojo z rumunskie. My rajmy tu w stadionie w Tönningu, to je stadion mustwa IF Tönning. Tu sa nasza prvná skupinská dženca přewiedže. Tu pozadku so rune přečíta prvná zestava od Romo. A potom vidíme też, jak rezerwiszcza serbskiego mustwa na rajniszczo kodża. Ja potem też wam nidom lubi šiposłuchario tu zestawu naszego serbskiego mustwa przeczytam, potem żeśmy tak rec też te dwie hymny słyszeli, a też potem so ra oficjalnie też zahiwa je z zakopom. Ja, und ein Fußballspiel kann ja auch nur stattfinden, wenn wir auch Schiedsrichter haben. Und die haben wir tatsächlich gefunden, sind auch angesetzt worden. Und zwar begrüßen wir recht herzlich von der TSV Öl Jonas Lepper. A kaj što tun? Stadionowy rycznik tu une rozkładzie sú so też súdnicy namakali. Keďže to prajú, nebeže to celé tak ľahko, keďže sa to niko naposkalo, ale sú so cio namakali, jeden dvojný súdnik, keďže dvaj asistentaj a tuči sú tu z okoliny, tež tu z raničnej končiny Gdanskej, sú sebi oni tu přijeli a potom nidom hromadže z mustvom aj začanu. A z motom
dajcie startować, je netko stadionowy rycznik ru oficjalnie za, hier czekamy też prawie jeszcze na zaczamustwo. Coś pak my też jara zwiestili są to tuż to serbskich korojów tu widzieć, aj to by się spawne prene też jasne się ja myślę, czego mamy tylko próżny pola nas doma we Łużycy. Bubony mają oni z sobą, koroje są w powiece, pohibuja. A ja si myślę też przez taką małą kniżku, którą są organizatorzy przygotowali. Będziemy też tu jedną albo tamną, tu jeden albo tamny spiew fanów słyszeć. A netko ladamy na rajniszczo, widzimy mustwie a cudnicy zaczanu. Serbskie mustwo z czerwonymi trikołami a Romojo z rumunskie z białymi, kompletne biały. Pola nas jest tu netko jara dere wuwiedriło dobiorec prede byše cu do pana dyščika, netko so ani kapki tu nie dyščuje. A netko připosłuchamy hymna serbskiego mustwa. Mamy kus technický stres, ale šo bude. Hej? Also das nicht dicke Highlight, ja? Haare brać. Abondas hast du. Klasyker może niemal rec, kaj to je przy takich zaradowaniach, z to techniki też raz, niż to nie funguje, tylko mehr chuci organizatorio, Čeže tu hymnu otrać, ale nicht z fanów, aber z Rajero tam na oce potom jednoro započal sam zakantorić, a tak jsme niemal tu prvnú štučku tu a capella spievali. Přidruží sa netko hymna Romov z rumunské, so nadžiam, že oni tuto netko tu spišne parát maja, ešte oni nešto pytaja. Kaž upadá to tu nicht, na kapela nemôže. Žaden problém. Sú nešto namakali. Hymna Romov z rumunské.
A z tutaj trošku episkiej hymnu Romu z Rumunskie może so ranetko zajić. A je by so też czas, so przedstawił skrótka startowu, albo prynju zestawu naszego serbskiego mustwa. W rotach stoi tutaj prynjeri Delnoserb Jonas Schloder z číslom 1. Kapitan z číslom 2 bude Felix Reher z číslom 3 dżęca Dirk Schota z číslom 5 Korla Petrik z číslom 9 Emanuel Brühl z 1 syn trenera Niklas Rietschel z číslom 13 lica první kroč podľa na jednej Europiádže Christoph Rettich z číslom 18 Niklas Strauber z 20 Lukas Lehmann z číslom 21 Tobias Voigt a z číslom 23 Leon Schota. To zestawa serbskiego mustwa na wałce wieso nimale, haj, aber jedna cała kompletne drugie mustwo czeka. Mamy całkowne 25 rajerów, sztutych 11 raja a 14 sędzia na wałce. Przyrównaj się wałku od Romu z Rumunskie, haj, oni mają tam jeszcze prawie liczył 4 sędziów, 5. Tak, haj, to znowu raz lepšina za serbskie mustwo, szerokość tima je tu a widzimy zestawu, to się układamy tu netko na trawniku. W szkicie Korla Petrik gromadže z Christophom Rettichom, to by się długo te prasziny, co będzie nutzkony szkit serbskiego mustwa. Woko Patrik však też jeszcze k dyspozycji stoi, on je loni całą Europiadu, albo nic loni, on je 2022 całą Europiadu rał, ale jak upada jeho trener Frank Rietschel dżęca raz da odpoczynać tutaj trenerzy. Jak sme čipni netko, jak so serbskie mustwo dżęca tu pokaza, wiedzą są oczekwania wulke, jara wulke. Když sobie skupinu oblada, je to tu jedna z row, któryż dobyć, żeby dobrą szansę miał na przychodne koło. Ciężko pak je przeciwnika analizować, wszako je mustwo Romu z Rumunskie leca první kroč na jednej Europiádže podľa. Żadne nazwenia jeszcze z nimi nie mamy, żadne widia o nich nie egzystują, dlatego je to troszkę ciężko było so na tute mustwo nastawić. Ale Frank Rietschel to z jednej první zestawu dereščinu, netko tu Emanuel Brühl z prvním pospytom, první cilbu narota, ale potom tola dobre 4-5 metrów podla, ale dobry první pospyt. Zahe to rotora potom raz wypróbować. A jeszcze czylne wymienione nastupa są też przedeprzy te oficjalne zestawy, gdzie są te mustwa so nastupili tam w rynku. Są so troszkę widział, że mamy tam mały plus. Serbskie mustwo czylne, masywniejsze, większe, hacz ci Romojo, przecież może tu też ważne być przy takiej gry na mokrym rajniszczu. Intensywne. Może to hodwać. To by jeszcze rune Strauber przy bólu, netko bezprajane rota Jonas Schloder, Delnoserb, 20 lat stary, 2,4 metra. Je tu kala wysoki, zbora narost. Aj, Christoph Rettich tu z Bożom, ból ostane przy serbskim mustwie. A zamietnitko rotory, Jonas Schloder. Jonas Schloder rotor w krajnej wyższej lize pola mustwa SJ Brjazyna Deszno. Drugi rotor serbskiego mustwa Jakub Škoda, to runia 20 lat, to runia taki mody, runia rota pola SJ Kruščice, a netko widzimy tu Strauber z dobrym pospytem Lukas Lehmann. Najlepsza szansa, Jota Lukas Lehmann 5 metrów przed
wrotami, ale zwryści na rotariu od Romo. Dobry pospyt, dobry dołhi ból. Tak może dalej iść. Dere wojowany Lukas Lehmann, zamiet za serbskie mustwo. Nadal przeuza Strauba. A do... O! Ale to byše... Aj, to se a ty tak widział, kaž prek byše to ruka od Škitarja Romo, ale sudnik to kaž upada tak nie widział, żaden problem. Serbskie mustwo nie przedoło dyskutowało, dalej, że Tobias Vogt przy bólu k kapitanie Felix Reore ze swojej złotej nóżku. A dobra, flanka to była. Ból jeszcze, Leon Šota ma dalej ból. Sudnik pokaza na jednatku. Jednatka za serbskie mustwo. Leon Šota je tu one-holver tak rec. Był faulowany tam w 5-meterskim rumie. Je też troszkę za tym upadało. Troszkę nelepo, je tam wszystko takie doso szło, ale ladają na to, żeby się to doto, w obchodzie jara wysty, żeby się do ruka, że sudnik nie widział. Je to nie tylko tu jedna zasłużona możliwość za serbskie mustwo przez tu jednatku na prynę rota turniera przyjść. Nadal przeuza młody rajon Leon Šota z číslom 23, faulowany rajon sam celi. A trichy, prynę rota Europiady 2024 za serbskie mustwo Leon Šota. Jara fajn, młody kala, zamówi to przeuzał, a potem w obchodzie lód zimny do lewego rożka jednatku sunął. Tak może dalej iść. Serbscy fanojo so wesela, placaja, spiewaja. Jara fajn, sauber. Dobry start za serbskie mustwo. A to przez 19-letnego Leona Šotu, ki šraje tučasne pola Biskopičansko KT08. Tak jetzt też hrają pod Frankom Ritschlom w mustwie pola Biskopic. Mustwo, kotreż ma jeszcze leca szansę postupić do regionalnej ligi. Tutą szansę Patwort pokaza, a też klitu tu już za sobie wyższej lidze dalej kopa. Centrum Edere so przewojował Felix Reor, kapitan, a wyzo z odstawkom najnazorniczejszy rajo serbskiego mustwa w Unii obchodzi ta legenda, muszę powiedzieć, wszystkie Europiady. Od 2008 aż do letusze je wun sobuzał, je wun soburał. 2008 jako młody, 18-letny szpunt za talent pokazał, a leca na swojej 5. Europiadzie 2024, no 18, nie tylko 16 lat temu liczyć, przyjdziemy na 40. Dobry odkop od Rotaria, ale Tobias Vogt je catchbował, a posła tam Leona Šotu do 16. Wun, z dobrej przyroku jeszcze na Emanuela Brüla, ale Rotar je catchbował. A sobie ból do ruki za Emanuel Brühl, dżęca też zase na lewym skrzydle popuczu. Kaj się też jeszcze na poslednej Europiadzie husto zasadzony hodował. A potom je pendant na prawym skrzydle je Niklas Strauba, który tam za bólą wojuje. Rajo przed Niklas Ritschelom, który raje jako prawy zakitował. A! Co to by? Lukas Lehmann z dobry cybu
na Rota, ale trošku centralne, żaden problem za Rotara. Rotar dere otworał, tak, Trini Rošk za serbskie mustwo. Standardy, přece taka věcka, kaž prajene runy, taky Rika Dženca, když máš čilnou lepšinu, může to jedna dobrá možnost být, si by Rota udobyť. Rošk převza Strauba. A Sladačko tam namaka. Dobrá možnost. Emanuel Brühl z dvojčku a druhý boj přijde od Felixa Herrera. Z lewej nožku do středia, što tam čaká, celé svobodné, Karla Petrik. No ladaj, přijdovi žerči, tam on stej, tam jeho nikto viděl nie. Ja tež takhle jara pože. A dostával je 2-0 za serbské mužstvo. Druhá Rota přes Karlu Petrika. Celé svobodně on stal. Přiroka přijde od Felixa Herrera, tak dobrý assist za našo rutiniera. Tak może dalej iść. 2-0. Podobny start. Kajście šižo przy poslednej Europiadzie. Ja si zwierzę samo prawie šižo trošku mierniejszo oni dżęca raja hać posledni raz. Zaje 2-0. A to dawno jeszcze nie motara. A to jest nastupa akcje przy bólu. Jest serbskie mustwo jasne. Huščišo aktywni hać. Romojo, oni tak pusto ból nie mają. Spiesznie też also ból zubia, kaž tu przeciw Emanuel Brühl, kiedy chłopak, że dere za bólom wojował je, si ból ročo zdobył. A zaso natwo, možno za serbskie mustwo przez Karla Petriku. Zase dobry przykład za to, jak serbskie mustwo za ból wojuje, když je raz preč ne traje do, pretač oni ból zase maja. A tu obchodže kujže wojuje do niż ból obchodže finalne preč. To dere upada Emanuel Brühl se z tej akciju sam jara uspiešne. Další Rošk za serbskie mustwo, znova dobra možnosť. A tež to je mi napadnulo, zo serbskie mustwo lica trošku inak tež do tuto turniera agirovaše, také desertlich v busu, také doživiu, abo tež včora, také na tym prvním dniu tu v Flensburgu. Trošku, bole sebevědomiše, tež trošku arrogantniše vězo. Oni wiedzia, što je nucka, no to sú oni naukli přes poslednú Europiadu, ale to je to sú te přihody na tuto turnier, tež mentálne od tých rajerov. No, tu trošku pozitívnejšie vyšli. Jara sebevědomie, ale tež, to je fajné. Trošku arrogantnejšie všetko podľa, ale tež stroha, tá motivácia je tu a to je tež tréner Frank Rietschel pytnil v svojom mústve, když ladajú na širokość mústva. Jara spokojom s tutym. Mineše tež od kvality sem, ještě samo trošku lepšie mústvo má, lica, haču Korodanske. Ladajú pa tež vone na ten širokość. Dokiž trebaš při takým turniere, když tu tež kajš neke v tých přírodných cirtniach círy raješ, trebaš tu jedne kvalitatívne široké mústvo, čiž môže kujžeho zastupovať. A to je to, že musí byť lica tu jara kvali a že lica tež má. Hľadajú na to, tu tej premiére Rajero Kajš, Patrik Voko, David Čota, Jan Boguš a tak dále. Všetci vonka sedža, tež Florian Šuliš. Čo Rajero sú v Korodanskej jara veľa rali. Tam był ból otworbarany, a przychodny Rošk za serbskie mustwo. A Niklas Strauba ze trošku inače varianty Roška. Felix Reher potom pospět silby, ale Rotar ten ból ještě má, žádný problém.
Roma spyta nitko odzade natvarić. Tak usto jeszcze tu ten czas nemejachu, všako serbskie musto też jara zaje špilerov, rajerov myli při natvare, kajštež tu nitko znova bul otvorbarane a serbskie musto ma bul a može zaso svojsku ru natvarić. A nitko to išto mistna tu za levého zakitovarja za Dirka Šoutu. Aj, flanka piše dobra, ale škit Romo je keč boval. Tež Dirk Šouta je jeden z skere staršej generácie tuto serbského mužstva. So svojimi 6 a 30 letami, je to tež jasné. Súčasné raje pola Rakečanského ST w krajnej klasy sú oni ričerali, netko ta tež oni pomaže z prošan prvným mústvom zestupia do krajnej, do okresnej vyššej ligy. A tu mamy 4-0 za serbskie mužstvo. Rotter žádnou šancu. Lukas Lehmann. Číslo 20. A tak spiešne to jo. 4-0 jižo za serbstvo. Naši fanojo sú tam plné extáze, keď to vidú. Tu se oprot džúfa, to se by tu hore do severa doječ. Nitko jižo 4 rota priđeli. A dále dže. Aj, faul od Emanuela Brüla, když som sám šitem trošku zranil, ale to by še celé jasne netko spoznačil, že by še to faul. Tu je voľný kop za Romo. Bul přinče, dobry bul, ale jak to widzę, żaden problem. Za naszego wysoko rotara Jonasa Schlodera tu nun jeszcze ma. Aj, der to by jeden bul, taki so Felix Herrera też junu stane, też jeden człowiek, ale w normalnym padzie on tutaj długie bule obchodzi direktne na nóżku raje. To nie tylko ulubiony przykład był, ale będziemy jeszcze dość takich dobrych przyroków widzieć. Sobie myślę, od Felixa Herrera, naszego kapitana, jeszcze też w tym lecie nie tylko zmienił, długo rał pola Nimski Pazlic, a będzie od przyjemnej sezony rajo pola SJ Nybyčice, tak jak wróczokie korena. To je prawie lada na starobu, je wiele docpił się, myślę, a si netko svoju osobinsku kariéru pola SJ Nybyčice ešte so všetko započalo, tiež ukinčiť dať. A lada jo na jeho kvalitu sú so tiež Nybyčine, zavyššie jara přes tú zmenu viesy. Vota cieľa príjemný raz potom postupiť od okresnej klasy do okresnej ligy. Znano to so ze Felixom Herrerom potom tiež zešľahčí netko Straubawe 16 odpołoži na Leona Šoutu a netko Vogt Kryl z on tam rejuje okolo jedno a to tamno rajora. Aj, Emanuel Brühl taký mal kumštlo při bulu. Ráde do 1-1, že? A to tiež potom dobude sebe. Nesmie pak zabiť, potom tiež odrač. Netko najprv zamiet
za Romo. Oni sú sebi vizo, si ja musú tutun start do Europiády trošku inak predstavili. Prvná Europiáda živena a potom tak záji, že 4-0 přečivo tebi. A je to dávajú renče dny. Ale to sú závište hodí, že sa to im lica zešľachčivo to na Europiáde obdželič. A potom je to kaž pola Olympia se myslú, podľa byče všetko. To on tam widział. Nie tylko Felix Reher z obrony przed rotami spytał je, bulbu odfabarany od Rajora Romo, a potom so tam koreczka zwyši Nimora naszego Rajora. Tak, wolny kop. A Rotter je parat. Jara der Gejbo Anitko Bulspischne Lukas Lehmann widzi Emanuela Brüla und zacznie nitko na lewym boku do 16. Bul przyjdzie do sredża. Ale boże niko nie namaka tam. A tu jest znowu pospyt do Krzota. Tyś na pozycja za niego tu na lewo wonka. Tutaj już zawiszy nie tak liczył, jest skiery Rajer w centrum je na 6. Ale to super, je to Frank Riče wszystko prawe čino. Czekał, nie trzeba szkola 4-0, nic do pasze nastawić. Że się trener rozsudził. A zase dere wojowane od Emanuela Brüla musimy nieca o sobie dere lubi. Sypano nie ma ja, to realny bul tu netko dobi do Krzota pokazać jaki szkita on je. A netko drugi ból. Wysoka noha od Rajera Romo, przeciwko Felix Reher. Nic stało się nie, ale to strasznie upadało. A też tu ból je precz. Taki spieszny brylnik też nie. A netko też słyszę prynne pospyty od serbskich fanów za zromane spiewy. Myśmy Serbia ole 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 ole. Tam przez taki megafon zaklinči. A trošku muči nam naši fanovi jeszcze suka, že tam převeli ještě suku nespěli, ale to ještě bude ta euforia je tu, ta je čuč. A pomogu, ještě bude stupa. A netko na prav boku Ričel a Strauber. A Strauber so přes bul kopolju, co stane. Mokry travnik. A Leon Šota lepšie vylecil tam, przeciwko ciom Rajerom od Čečunika. Zase Felix Reher ból zdobył. To ten sa oprócz jara dere beži ten agresívne nadbiehovanie na te druhé bule. Serbsko musel sebi oprócz te bule spišne sa vročo zdobył, to się raz přiraja. Další pospyt od aktívneho Brüla.
Ja, klar, das taki drugi ból. Tylko tu číslo 12. Przeczyło drugie Šouče. Aj. Faul od Šoutu. Tu już wolny kop. Zanota, či Romo raz przeszedł jeden standard. Strasznie do 16 przyndu. Uvidíme. Tola nic. Zamienia nic. Tu tym pospyt. Żaden problem. 4 metry. Nimo roto. Tu już wodkop przez Schlodera. Tu krótki nidom na Retticha. To by nečisty ból. Christopher Retticha na Dirka Šoutu. To on też sam wie. To on akceptuje. Tu już zamiet za Romo. Ale zase ból za serbskie mustwo. Brühl dere wojował. Hajo, nus, brawo! Stop! A tam ще też jeho završiče vidjeli. Trošku menší rajo, čisto 21, tam Tobias Vogt. Ty jeden ze staršej generacije. Unek aj Dirk Šouta też 36 lat. Mody. Tyž wun raje w krajnej lize. Obchodzi też Jara Wysoko takret. Znowu dobi ból. Oto je námestný Jonáš Šloder. Dobre vočko. A tu je przy bólu ze swoimi oranż-czarnymi Nike tepami Tobias Vogt. Jara úspěšně też ze swoim mustvom w Kotzebusu był. Felix Reyer 16. Aj, jeszcze dalej przy bólu. Przyjdzie ta piłka na robu. Tak jest. Ko on widzi Lehmann, a tam są dwie opcji. Semestr bo puczu stało. Leon Šouta a Lukas Lehmann. Ale zase znowu dalsza dobra możliwość na 5-0. Po tym co jest od ratu troszkę usnęła zamysłu, ale wiedzą też nasze serbskie mustwo. Juno kus tyle przyndu. Tak wiele power nie daje, bo jedne 5 minut, jedne 10 minut przestawki czynia. Vogt, faul, se zdobył spieszne wuraty. Nie, Sudnik pak tutun pospyt przetorny, szako nie byście był na prawym miejscu. Rettich chce to spieszne czynć, Sudnik to nie dowoli, a netko znowu przez Riczla, tam na prawym boku. Jeden w opradzie Jara spieszny Reyer widzi na tym, że je pospyt taktisko faula był. Sudnik pak je dał dalej racz, a netko su Serbia ból zubili. Dalej maja zase ból Vogt ze pospytom. Szkoda. Taki może raz pytać, że 4-0 jest to żaden problem.
Aj, tu ten faul je do Šota cył. Nebo treba sudnik na kóždy pad fiznać, ale to to was czyni, to jest swoja linia dżęca. Trošku, wiele luchkich akcji też odfizda, ale to je w porządku. To by tak konstantnie bo to tak durchčanić, tu jest nie tylko dobra możliwość na rianu flanku Felix Herrera ze swojej prawej kuzorskiej nóżku, tam ona przyjdzie na dołu żerć, wrota derby, odpiaszczować, a zamiet za serbskie mustwo. Tam je Brühl snadnie pod bulom durchfizdał. Netko Strauba z długim zamietom, hacz do 5-metrowskiego ruma, všich bul przeskoczy. A potom przy długiej żerdzi czeka się zaso Lukas Lehmann, kiż suny bul nuc, ale rotor jeszcze parat. Derek Gitschbauer rotor, też to je taka nowa, straszna bronia serbskiego mustwa, tutaj długie zamiety przez Straubu. Zawsze też jeden indic na to, čo je jeho riečil dženca tu nastajú. Strauba, Musklik je taký bok, tuto môže tute 20-metrské zamiety. A strašný rožk, hač na dohu žerč, tam by sa ten rotor celé vulky činč, ale nebyš jace dron, dla toho netko Wodkop. Niklas Strauba, der Speine też wun, relatywnie wysoka raja. Hier raja w krajnej lize, pola SJ Jednota Picnio. Mustwo Dolnej Łużycy. A młody Kala on też jeszcze 24 lat. To są dereszczyni tam na swoim prawym boku. Reti ich troszkę problemy, ale nic stało nie. Netko. Nasz duo dżęca tu Brühl a Dirk Šota. Brühl dobi zase do 1-3-1 ze swojej spiesznością unter jara deres mistrzów, ale nie tola nic. Bull bysze i żołąka. Wodkop. A Lehmann tam sam na Šotu. Šota Šota netko tola te posledné menšiny. Znači tak wiele strasznych akcji nie miał się jako nadpływał serbskiego mustwa. Nie na kurze pa treba było, ale troszkę ofensywnie tylko nie tak taki napad nö, kajšnike či tamni, na przykład Brühl albo Strauba, albo też Lehmann. Ale za tego modo żadna czytno kalu, to się będzie, wszako ma un tun Češ, mehr še un tun Češ, te prina rota Europiady 2024 Cilic przez jedną jednatku. A tyż to nie będziemy żeni zabić. Felix Herrer z wolnym kopom, troszkę przeduj. Pola Patryk, żadną szansę na ból. A znowa Wodkop. Tak długo, aż posledné menšiny prvného polčasa tu netko vubieža. A tých posledných menšinách tež Romojo z mine ideami ha Joto hižo netko to išlo do ich bulo. Brühl na lewym boku V16 Senucka. Sorejuje przez te przeciwniki. Šota przy bólu, Rejo odpowiedzi na Šotu. Šota pak. Dobra szansa. Rotor ból położy, widzicie się. A za to pa czym ręcza parada od Rotora Romo. Dobry pospyt przez Šotu, ale klasy dzierżania od Rotora
A netko Rika zaso Rušk a Rota. Rušk přes Straubu. Rota podla přimnou. A pospět netko na druhý bul. Nie, nic. V tutym počasu jac. První počas je nimo 4-0 stojí za serbské mužstvo. Ač dotal za našu defenzivu. Dajmo mal nimale. Aj. Ještě nic převele dživa. Je mirny džen. To pak nereka nekaj koncentraciju popuščić. Všako je to tež cíl raz. Zeni nulu zade. Przez tutun ru přinč a ru zakončić. Čipnež to bude rič netko kabini prajč, kak netko dale punže, kotre vumine małun za drugi polčas planowane. To šo vidíme potom za 15 menšinu zaso. Łużyca, sprawna pożycielna, moich serbskich mocał kraj, moich zbożnych sonów raj, święte są mi twoje wona. Serbskie wałce nešto iba tam přijotuje tej so rajory. Čo to je? Netko vidžu. Vizo, Křešćan Rinca, Nadběrovo a Florian Šuliš, jeden rajar za centrum. Tutaj rajory budete potom nedom na rajniště přinč, když je přijona přestavka. A je to netko tež. Trener Frank Ričel prawie reaguje. Musto przemiesza, tež drugim rajaram šansu da so zarać tu tym turnierze. Najpierw widzimy tu ten wolny kop, a potem tu będzie so wumina przewieźć. A to będzie netko te 6-1. Noch zu breit Milk, ale dobił breit Milk naszego rotora, Jonasa Schlotera, tu ten wolny kop od střední linie. Je netko lečał hacz do roto, a tam jest to Jonas Schlotter bohužel trošku zatrochował. Si myslil, že bude ból krótší a ból lejčeše přes něho. U neka švajne 2,4 m, ale to byše on tu netko překrótky za tutun ból. Aj, to se stane. Bohužel nesenta 0 zade tuty rie. To bude Jonasa Schlottera najbolje merzač. 6-1 tu už netko nowy stav tuty rie. A tuta možnosť so netko tiež využíva za jednu výmenu za našeho nadpivovaria Leona Šoutu, když má dvě vroče tun raz. Přinže nové na rajnišťo Křešćan Rinca, znáte od poslednej Europiady. A za našeho kapitána a rutinéra Felixa Rehora je netko nové na polu Florian Šuliš. A když kapitán od rajnišťa dže, kdyby se jeden nový kapitán na rajnišťu namakač, a to je tiež nedom nové rajo Křešćan Rinca. Křešćan Rinca, kaž prajene znáte od poslednej Europiady. A to tiež vone přes jeho obchodže jara wiele vrota byše najúspěšnější cilc poslednej Europiady od všech mužstv.
Ein wolny kop, zase taki niski wolny kop, zase lohko otworaniu od za Romo. Drugi ból przez Vogta, Rinca tam stoi, ale bieže to nimora, aj to bieže nimora. To som samo od jo widział, a też asystent. Je to widział, a korečku zbynu. A zase dere odbieżane od Ričla. A dobry ból na Šulcu. Šulce same 16. Przebieži Rottera a Zakitoria, a to je netko ta 8-1, te 8-1 przez Levia, Šulce. Dobra akcja, samo Hurata od niego. Dwaj krajare wuzał, a Rottera jeszcze tomu Levi Šulce 8-1. A předovod nemůže sudnik jace ráč dať. Posledné menšine tutaj R beža. 8-1 aktuálny stav za serbské mužstvo. Tu už môže netko ježo pajč zimajo. Vúriadny, haj optimálny start za serbské mužstvo do tuto turniera, do Europiády 2024. Z jednej rotovej diferenci od plus 7. Jen potom jutře do druhého rajného dňa startuje. Serbské mužstvo je veľa pravičino, a to přečuje jednemu přečujníku, když nemôžeš jara veľa přečivo nám uskutkovač. Romojo z rumunské, kaž prajne so lica prvný koč na Europiádže občela. A se nadžiam tedy, že ich prvná ránitko nie je tak dere, tu skončila, so oni to a příhodný raz zase občela, so nitko nie sú tak odtrašení. A tež Frank Ričel je z tej prvnej zestavu přečivo Romam všetko pravičino a je netko druhým počasu tež ešte ďalším rajaram, celkovne 5 ďalším rajaram možnosť dal so do tuto turniera namakať praxu Roma džiť a potom budú sa oni završený nedom po tuto fokusировať na jucišu partiu, pretože buďte sebia myslu vo, to ešte Češa hača dženciša. A dobra paráda od Rottera. Florian Šuliš z dobrej cilbu na Rotter. Rotter mógł ból ešte otvorať na žerč. Ale druhý ból je potom Nucka. Znova meše Šulce tam dobrú akciu przy základnej línii a potom suny ból dosredža do centruma. Tam čaká, že Wezo Studišnic, náš nadbývák Křešťan Rinca. A s tým je to netko 9-1 za serbské mužstvo. A čipne, kak dlho bude súdnik ešte
Bru biežeć dać. Serbia Suka upada dalej motivu, ani tu jeszcze niektóre rota cylić. Ale raz. Aj, Romajo su spytali przybliżyć naszej 16, ale Niko Kocor ze swojej prynnej defensywnej akcji jem był jeszcze otworbarać. A dalej, że nitko Kevin Geis. Sudnik hižo raz načasnik hľadal. To si myslel, že bude nidom potom tiež odfis dať. Tu zamiet ešte za Romo. Výške hižo v hubie Sudnika. No nitko Jacinc, tola ešte nebude odfis dať. Oju, hej. To ona byše prina skupinská hra serbského mužstva přečivo Roman z Rumunske. 9-1 je končný stav. Tužto všelakých celcov vrotu sme mili. A tuž môžeš všetci spokojom byť. S tutým výsledkom lepe nemôžeš do Europiády 2024 startovať. Romajo z Rumunske so poďakuje. Ale tohle še češće odne. A tež, kaž upada dalša novoska tutej Europiady, so tež Bengalosy v serbských barbách zasvedča po dobyču. Kaž tu nitko vidíme tam záde na podlanskim travniku. Serbscy fanojo so si Bengalosy sobą přinesli a nitko po tutym dobyču 9-1 porane sveča. Tužto z nich sa nitko ižo poda do Flensburga. Tam na prvnú skupinskú rúvu od Jono. A tiež ja sa netko nedom napuč podám. Ženca je tu všetko rozrysané si myslu. 9-1, končný stav, serbské mužstvo dobilo a potom podáme sa jutce na druhú skupinskú rúvu. Dla toho môžeme sa tu netko od tuto miestna rozžanovať. S livestreamom budeme všetké problémy, keď sme ženca mili, rozrysať a potom budeme jutce môcť tú celú partiu v dobrej kvalite vám potom přeniesť. Dla toho môžeme a hádže jutce. So Fabi, poďaj sobu.